Thank you, thank you. Ano to lang eh? Iba. Ayage. Kumusta mga katata? Natan niya agaw dya kami lalamotad San Carlos para mitindaan. Jay pakirotayo od sa rin na apektuan niya bagyo tandala. O dya sa tan niya banda mga katata mambabayar mo ilipon siya na. Nya manaya may agastos mi ay. Akasalutayo dya sampluran sa kumbulas. Isasalamat kami lang tisaya ang aliwan mi. Ta medyo mabait ira si kami. Pinatawal da kami ya da isa. Kasumpal mi lang tinambayar mga katata. Inlugan mi laray bula sa garong. Siyempre shoutout mo tad sa barkada mi si Mark Galang. Ya si katos ng pabayos od sayan garong. Si katumulas ng drive sa atan paulod sa panripakan mi. Ang kami mo alam masyado ng pabayag mga katata nan ripak kaming tampol. Big shoutout mo manaya sa family de la Cruz. Si karamanaya mi ng pabayos sa trap. Ya gamit yung tayo natan niya agaw. Insan dya kami mo alam manaya ng ripak at say abungda. At sayang parte ng mga katata kanya-kanya kami na pisto. Kaya bak iranatan ire buong North Squad. Pupulisan mi mo ala sumanripak sa atan mga katata. Tapya na ibundog mi mo latan na tampol. Ang iba mo manaya iray kaasawan na rin North Squad. Kung laba lang ti mga katata ta video dakilyan natan. Almost 800 so ato minatan niya agaw. Insan natan laba lang mga katata mi kikiraw kami li pasensya. No bilbilang at ami kayo na idan niya amin. No nayari laba lang ti mga katata idan mi kayo na amin. Kato no bilbilang at ami kayo na idan pasensya nyo kami lang. Kasi kami yan North Squad mga katata. Inusar mi laba i-platform mi. Tapyan makatuop o makaliko. Ya donasyon. Insan tayo iter ed saray. Napiktuan niya bagyo tandela. Tan syempre masasalamat kami ed si kayo ran ang iter ya donasyon. Tano aliwan dahil mo ted si kayo. Ang gapuyan iter tayo ed saray a bagyo tanadela. Kumunot ang kayong sasawan mga iterya panangari od sari kabaluyan tayo. Kung tanto mo od councilor Sam Banique, yang iter mo iya donasyon da. Ayaw manan rasyon mga katatay pakiro tayo dya sa Kaya Barangay dya od San Carlos. Kasumpal milan tinaripak mga katata. Inlugan mila dya od Sayan Truck. Yan pabayas dya family de la Cruz. Balbalag ya salamat od si kayo sir ma'am. Kung tanto mo od sa rami kakaibadaya na nasikaso od si kami ditan habang manriripak kami. O nyala o nalis kami lang. Sila amid sa mga katata irarami ararawi ya barangay. Katun pang pasensya nyo kami mga katata. No ami kayo na idan niya amin. Tatanya rasyon mga katata in budget mitan. Tapen makarakal kami kahit papano. Ang kula masyadong manistorya mga katata unya so agawa. Anay. Okay. Okay. Alarga. Thank you. Kabalo yan, sa sekwan ng kapisyo eh. Wala, 3x3.